Tini bo chwngno chini party no hamjagwi bini netritwo o 16 family 50 voter twiwi party IPFT ni bana bo romkha. Bo miya je 16 poribar twlang thangmani, bo totally mitha, bo totally mitha, bo totally mitha. Tipra Motha wngkhano sikang bukchawi kusugo khibjak hai. Haino hai lamsogo Gomoti TV naitongnai khapani takhuk tai bukhuksongrokno. Miya chwng jotono saimano IPFT ni joining program wngwi thangmani Boiragi Community Hall nogo. Phiyaba abono twi tini Korbuk Tipra Mothani wngwi kok reply rwkha, hai khe ba kok silchakha je abo fake joining, hai khe ba tatal hwnwi sakha. Je Tipra Motha rok ni inquiry ni bisingtwi borok saimanmani Jenta Twisa ADC village ni kainwi family no thango hwnwi, phiyaba kainwi family se thangkha hinkhe tangwi IPFT rok 16 family ni 50 voter hwnwi sakha hwnwi tini kok silchakha. Korbuk TMP ni adong rok, hai khe ba leader rok tini sai khna rwkha. Jenta Twisa ADC village ni je Ram Thakur Debbarma TMP ni, hai khe ba Tipra Motha party ni senior leader wngwi tongnai Ram Thakur Debbarma, bo kainwi poribar se twlang thango hinkhe kainwi poribar ni 50 voter, hai khe ba 50 ta voter bahai khe wng hwnwi kok silchakha Korbuk TMP ni adong rok IPFT ni bwkhak khwlaiwi. Omo simiya IPFT rokni joining wngbai kheno sabrumno abo hai kheno reply hai khe ba reaction rwjagwi no tongo je fake joining khwlai tongo IPFT hwnwi. Phiyaba abo tamni bagwi Gomoti TV nai tongnai khapani takhuk tai bukhuksong norok chini comment box o comment khwlai sadi. Phaidi hinkhe press meet ro tamo hwnwi sakha TMP ni adong rok, abo bo kisa khwnai nailaiano chini Gomoti TV ni bwkhaktwi. Chwng tini tani bagwi press meet khaina nangkha. Miya 27 tarik 11 mas 2024 ni salo kaisa mithabadi, mithabadi ni hwnmano chini takhuk Ram Thakur Debbarma, chwng Korbuk constitution ni wngwi nai, Tipra Motha ni wngwi, Jenta Panchayat ni chini takhuk Ram Thakur Debbarma. Bo je miyago IPFT o joining khlaimani twi hwnna chwng kisa tini bono kok phiroknani bagwi baidhyo wngkha. Tani hwnmale bo miyago je 16 poribar twlang thangmani bo totally mitha. Chini je nojor phaimani matro dui poribar, Sachondra Parani Ram Thakur Debbarma kaisa, tei kaisa aro Promeshwar Reang hwnjago Railungni dui poribar. Karon bo je IPFT no bana rwngphini bo tamo hinwi Tripura Motha no bengai thaha. Ang bono kaisa joto Tiprasa rokno ang kaisa sana muchungo. Tani bagwi bo Tripura Motha no hamjagwi IPFT hamjagwi than wngha. Kok kwrwi thangmano Bubagrani ideology wngha. Ero kuno dabi duar liya. Kintu Ram Thakur bo je ta hinwi saha. ADC swkangni simi bo Tripura Motha khainai senior leader wngwi phainai, sakumu chagwinai, kusupjak tei kusupjak chukha hwnwi. No, bo mithabadi, bo ADC election o bo kwrwi, ADC election paimani yagulo bo phaiha, sorkar jade ADC sorkar achukha ba, bo siyata masa naina hinwi bo wansugwi phaiha. Bo ta hini ari kok sa himale dabi kunu maya Tipra Motha phaimani ta 5 bosor kaha mungsa phano dabi duar maya hinai. Actually, Jenta Panchayat ni je kunu chini scheme phai halai, nini a, ba nini broiler farm, ba nini protein, je kunu phai halai, chwng bini yaktino rirwgo. Chini bini yaktino thanaio fishery hoite achara bagmani Banchandra Debbarma bini takhuk okorono bini yaktino bo rirwgo. Bini swkango chwng are broiler farm, broiler bakha, broiler phano oi chini bina fishery tongo, bini takhuk Jogu Debbarma, bini Ram Thakur ni parani. Kintu actually ang kuno bada khlaiya thangmano. Jara Bubagrano hamjakya, bobishono hamjakya, panchayat ni dabi duano hamjakna hinhalai Tripura Motha bono yakarwi rwgo, thangwi mano, kuno apoti kwrwi. Kintu nwng toksa masa bai, wak masa bai dabino hamjagwi thanglai, nini basa bwtwini bobishot, nini bobishot, nini thinang, Tiprasani thinang, bono chinta dhara khai nangnai. Kintu jara dabi duano hamjagwi Tipra Motha khainai rokno nok thangmano, dabi duar hamjaglai Tipra Motha yakarwi thangmano, kuno ero apoti kwrwi, kintu Bubagrani naharmung alada, Bubagra naharmung lai Tiprasano mwthangnani bagwi se. Ar ekta kok sanai ang, 25 bosor CPM sorkar khaya, takhuk nwng ani kaku Ram Thakur Debbarma, nwng tama jorotoi develop wngha, 25 bosor CPM sorkar thangmani yagulo tamo jora twi nwng develop wngha? Wak masa manha, tok masa manha, nini elaka kuno develop kwrwi. Nwng bono chinta dhara khaidi. Tak chwng Tipra Motha sorkar phaimani bisingtwi chini panchayat, Jenta panchayat, Korbuk block under Jenta panchayat. Tabukni develop bai nok 25 bosor CPM sorkar khai tongphini develop no wansuknai di. Takhwno oi dabini hamjagwi oro thango, oro thango. Bo thangmano nini bektigoto, bo to gonotantrik ba nini ichha thangmano kuno chwng bada kwrwi. Kintu nwng je miyago 16 poribar thango himani bo totally mithabadi. Chwng jotono sio, joto Korbuk basini chini Tiprasa rok jotono sio, Kakuram Thakur, nono hambai, nwng thangmani bagwi. Ang ar ekta kok sasinai, tabuk chini Korbuk Bidhan Sabha ni chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songno, jara MLA, chini Honorable MLA Sir Sanjay Manik Tripura, chini 25 Notun Bazar Malbasa Kendro ni Honorable EM, chini Madam Dolly Reang, boni upor je attack khaimani ba bono je hamya samani, tabuklai agile vote wngna swkango kok gam gam sago, tabuklai vote paiha, kunu cheliya hwnmani ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Chwng MLA no hamjaha, borok borok Sir Sanjay Manik no hamjagwi chini Korbuk Bidhan Sabha ni kok sadi hinwi chwng bono vote wi vote pass khaiha. Hambai, bo pass wngha, bo to MLA wngha. Kintu chwng vote wi pass khaima bai wngya. Nini elaka o nwng tama nang, twi di nang, lama di nang, tama dam nang, subida osubida nwng MLA ni thani nwng thangwi demand khaina nangnai. Chini 25 Notun Bazar Malbasa Kendro ni Honorable EM Dolly no chwng thanai o vote wi pass khaiha, tobo EM, chwng EM ni thani bo chwng sani nangnai. Sanyagwi chwng sanyagwi nwng kunu kichu maya. Nwng naidi, kamya basa se abo machago, kabya basa abo machaya. Chwng bono vote wi pass khlaiha, bo tabuk ta khainai, thanai yanglai bo nini Bidhan Sabha thangnai, thangwi sani twnaiha, alai chwng si tabuk jara public tongnai rok, chwng jara local ni leaders tongnai rok, chwng si chini area go, tabuk ang Jenta panchayat tama nang, tama nangya, ang si phaiyo, EM no sapai nangnai, MLA no sapai nangnai, chwng phone bai bo jogajog kwrwi, phai bo san phaiya, kintu bini kok bai, Sanjay Manik chaya, Dolly Reang chaya hinwi sai tongmani, totally bo kintu bo noni wrong. Nok phai san phai di, ekbar phai san phai di, ekbar phai maya duibar phai di, duibar maya tinbar phai di, sipini si no boni biruddhe sani than di. Bini bagwi ang jotto chini Korbuk ni Tiprasa rokno ang sani muchungo, nok tama nang, noni subida osubida, chini korio EM tongo, chini korio MLA tongo, bo nok boni thani phai di, bon phai san phai di, bon phai noni subida osubida phai san phai di, sapai halai se, bo noni subida osubida bo sinai, si halai se, noni elaka bo thani visit khainai, visit khailai se bo nuknai. Kintu nogo phone bo khaiya, phone bo thani sanya hinlai, bolai tabuk ano vote wi pass khainai rokno, sirni berman kwrwi, sirni mairung kwrwi, bo to bono naini sombhob wngliya, takhuk tei bukhuk song. Bini bagwino ang request khlaio, chini Korbuk Bidhan Sabha ni jara voters tongnai rok, Tipra Mothano hamjaknai, ba Tipra Motha yaphano IPFT pongtong, BJP pongtong, CPM pongtong, jottono adhikar tongo MLA ni thani phai sanphainani bagwi, MLA ni thani phai demand khainani bagwi, demand khai di, nwng khaila se mannai, khaiya nwng manya. Nwng nana ang example kaisa sinai. Nini korio, nini chwraino nwng muthwi tongo, nwng samung khai tong phano, nini chwrai sisa phano, kabya halai nwng abo charwgla. Bini bagwi hwnjago, kamya basa se abo masago, kabya basa abo masaya. Nwng san khe se nwng mannai, naituk khe se nwng nuknai hwnjago. Bini bagwi chwng takhuk tei bukhuk song, chwng imono no bwskango gujob saruk yagwi, chwng thangsa khlai yapri senai, thangsa khlai chini bwskangni chobago chwng ongkhornai, chini nwng naidi chwng, chini tabuk bubagrani bosong chini Tiprasani hukumu mukumu se kwbangma, tabuk thanaio bo chini Raj Bhavan no tokta khaijaknai bo hinba Taj five star swnamni hinwi khlai tongo. Five star ya, moha five, 10 star phano swnam di. Tobo phano Tiprasani hukumu mukumu o khai mangla. Chwng bono jetin khaina chwng bwskango ar andolon gorja thanani bagwi chwng request khaio. Bini bai takhuk tei bukhuk songno chwng tini e press meet o phai manjak phaijak. Chini ILS ni chini member, chini borom gwnang takhuk okra Mohori Debbarma, taibo phai manjak phaijak. Chini Jenta Panchayat ni seven body ni chini member, chini borom gwnang Haricharan Debbarma, are phai manjak phaijak Satchandra Parani chini leaders, chini youth ni phai manjak phaijak Jobu Debbarma, buino mane jotono hambai.